mezza, 11 e mezza. 11 e mezza meglio, Sì. c'è una confusione. Questo è un amico cucina che serve per la cucina. If these dreams get so bright that they're blinding, I still know how to see. When I write the last words of this story, will I be the man I wanna be? Oh, will I be the man I wanna be? If these dreams get so bright that they're blinding, I still know how to see. Oh, when I write the last words of this story, will I be the man I wanna be? Oh, will I be the man I wanna be? Oh, will I be the man I wanna be? Say it's true. There's nothing like me and you. I'm not alone. Tell me you feel it too. And I would run away. I would run away. Yeah, yeah. I would run away. I would run away. Nostra giaccanella ci sta? I'm falling in love with you. No, never have. I'm never gonna stop falling in love with I wanna leave my footprints on the sands of time. Know there was something that I left behind. When I leave this world, I'll leave no regrets. Leave something to remember, so they won't forget. Here I lived, I loved, I was here. I did, I've done everything that I wanted. It was more than I thought it would be. I will leave my mark so everyone will know I was here. I just want them to know that I gave my all, did my best, brought someone some happiness, left this world a little better just because I was here. Y ahora que andamos por el mundo como en Nancy Benity, ya te encontré varios rasguños que te hicieron por ahí, pero mi loco amor es tu mejor. Antes de ser feliz ya vas a ver cómo van sanando poco a poco tus heridas. Ya vas a ver cómo va la misma vida de cantar. Esa que sobra animar. Questo è proprio
Vabbè, capito? Ora parla il mio diletto e mi dice: alzati amica mia bella e vieni, o mia colomba, che stai nelle fenditure della roccia, nei nascondigli dei dirupi, mostrami il tuo viso, fammi sentire la tua voce, perché la tua voce è soave, il tuo viso è leggiadro, il mio diletto è per me e io per lui. Mettimi come sigillo sul tuo cuore, come sigillo sul tuo braccio, perché forte come la morte è l'amore, tenace come gli inferi è la passione. Le sue vampe sono vampe di fuoco, una fiamma del Signore. Le grandi acque non possono spegnere l'amore, né i fiumi travolgerlo. Parola di Dio. D'heureuses paroles jaillissent dans mon cœur quand je dis mes poèmes pour le roi, d'une langue aussi vive que la plume du scribe. Tu es beau comme aucun des enfants de l'homme. La grâce est répandue sur tes lèvres. Oui, Dieu te bénit pour toujours. Guerrier valeureux, porte l'épée de noblesse et d'honneur. Ton honneur, c'est de courir au combat pour la justice, la clémence et la vérité. Ta main jettera la stupeur, les flèches qui déchirent. Sous tes coups, les peuples s'abattront, les ennemis du roi frappés en plein cœur. Ton trône est divin, un trône éternel. Ton sceptre royal est sceptre de droiture. Tu aimes la justice, tu réprouves le mal. Oui, Dieu, ton Dieu t'a consacré d'une onction de joie comme aucun de tes semblables. La myrrhe et l'aloès parfument ton vêtement, des palais d'ivoire, la musique t'enchante. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois, à ta droite la préférée, sous les ors d'Ophir. Écoute ma fille, regarde et tends l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi sera séduit par ta beauté. Il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Alors, filles de Tyr, les plus riches du peuple, chargées de présents, quêteront ton sourire.
Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Se anche parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi la carità, sono come un bronzo che risuona o un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza, e possedessi la pienezza della fede, così da trasportare le montagne, ma non avessi la carità, non sono nulla. E se anche distribuissi tutte le mie sostanze e dessi il mio corpo per essere bruciato, ma non avessi la carità, niente mi giova. La carità è paziente, è benigna la carità, non è invidiosa la carità, non si vanta, non si gonfia, non manca di rispetto, non cerca il suo interesse, non si adira, non tiene conto del male ricevuto, non gode dell'ingiustizia, ma si compiace della verità. Tutto copre, tutto crede, tutto spera, tutto sopporta. La carità non avrà mai fine. Parola di Dio. Questo è il mio comandamento, che vi amiate gli uni gli altri come io vi ho amato. There is a question. Vi chiedo pertanto di esprimere le vostre intenzioni. Cher Alessandro et Dora, vous êtes venus dans la maison du Père pour que votre décision de vous unir en mariage reçoive son sceau et sa consacration devant l'Église et devant la communauté. Le Christ vous bénisse et vous renforce avec le sacrement du mariage, parce que vous vous aimez les uns les autres avec amour fidèle et inépuisable, et que vous assumez d'une manière responsable les devoirs du mariage. Vi chiedo pertanto di esprimere le vostre intenzioni. Je vous demande donc d'exprimer vos intentions devant l'Église. Alessandro e Dora, siete venuti a celebrare il matrimonio senza alcuna costruzione, in piena libertà e consapevoli del significato della vostra decisione? Sì. Si. Vous êtes ouvert en suivant la voie du mariage à vous aimer et à vous honorer l'un l'autre pour toute la vie? Sì. Si. Siete disposti ad accogliere con amore i figli che Dio vorrà donarvi e educarli secondo la legge di Cristo e della sua Chiesa? Sì. Si. Se dunque è vostra intenzione unirvi in matrimonio, datevi la mano destra ed esprimete davanti a Dio e alla sua Chiesa il vostro consenso. Devant tous ceux qui sont ici et en présence de Dieu et son Église, donnez-vous la main droite et échangez vos consentements. I, Alessandro, take you, Dora, to be my wife. I promise to be faithful to you in good times and in bad, in sickness and in health, to love you and to honor you all the days of my life. I, Dora, take you, Alessandro, to be my husband. I promise to be faithful to you in a good time, in a bad, in a sickness and in a health, to love you and to honor you all the day of my life. Il Signore Onnipotente e Misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e vi ricolmi della sua benedizione. L'uomo non osi separare ciò che Dio unisce. Amen. No, aspetta, li devo benedire prima. Il Signore benedica questi anelli che vi donate scambievolmente in segno di amore e di fedeltà. Ora, reçois cette alliance, signe de mon amour et de ma fidélité. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Alexandro, reçois cette alliance, signe de mon amour et de ma fidélité, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Alessandro e Dora, siete marito e moglie. Possiamo fare un applauso. Attraverso l'unione santa del matrimonio possano godere della salute del corpo e della salvezza eterna. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Neka Gospod blagoslovi ovu bračnu zajednicu supružnika, kao što je blagoslovio svadbenu večeru. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. May the Holy Spirit renew the grace of sacrament in all the couples here today. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Para que el pueblo cristiano crezca día a día en la certeza de la fe y todos los que están oprimidos de la dificultad de la vida reciban ayuda de la gracia que viene desde arriba. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Pour que le Seigneur bénisse l'union des époux comme il a sanctifié les noces de Cana, prions. Pour que le Seigneur fasse fructifier l'amour de Alessandro et Dora, leur accorde la paix et le soutien, qu'ils puissent être des témoins fidèles de la vie chrétienne, prions. Ascoltaci, o Signore. Nella Chiesa e nel mondo siate testimoni del dono della vita e dell'amore che avete celebrato, andate in pace.
love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Sei la mia donna, la forza delle onde del mare. Cogli i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia diventi noi. E siamo sempre bambini, ma nulla impossibile, stavolta non ti lascerò. Che tu stasera sei perfetta per me. Si debemos hacer un recuento, no me dejas ser infeliz a pesar de mis intentos. Eres como un querubín, vuela y vuela y vuela, cantando canciones de amor cerca de mí, aunque me duela. Es el sol detrás de tu risa que me ciega y me deslumbra, y tu piel que roza la mía, pero aún no se acostumbra. Es la luz detrás de tus ojos que ilumina mi penumbra y que va brillando más fuerte, y soy feliz, muy feliz, y me das toneladas masivas de amor. No dejas un respiro a mi corazón. Tú me armas, me desarmas, nunca me dejas caer tan bajo, me levantas. Toneladas masivas de amor, no dejas un respiro a mi corazón. Tú me armas, me desarmas, nunca me dejas caer tan bajo, me levantas. Tu forma de ser, precio no tiene, y es amor, yo lo sé. Nada vale más que un beso fiel. Aquí quiero estar.
Je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommet de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qu'il vous plaira. Elle n'a qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Elle a gommé les chiffres des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel. Et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, ne veut pas dormir. Je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si forte aujourd'hui. Elle a dû faire toutes les guerres de la vie. I would like to say thank you for everybody. Really, I will never reach this level. I will never get married with my beautiful husband. With all the people here tonight. So, thank you.